Hello, mumeze neza, mumeze sawa, natwe tumeze neza. Nasubiye kubatumira kandi kuri E-KAZI Space, urubuga rwanyu, platform yanyu nziza, ko bigisha utuntu dutandukanye, twaravuze ko ngaho twigisha ibijanye na technology, business na entrepreneuria. Rero muri no technology tuko turavugamwo, ubuheruka twababwiye ibijanye na Google Map, ariko ubu tukaba tubabwira ibijanye na Chatgpt. Chatgpt. Kanamwe mukazi. Ndazi benshi barakazi. Ariko utakazi nagira amadidane Chatgpt ikora ibiki. Murabona ko nguriye kuri Play Store, Google Play canke Play Store ugiye ukandika Chatgpt ukaraba iyi logo imeze uku mugaca uyiteshaje canke ugaca uyidownloadinga ukayivoma ugacisha mu telefone yawe. Chatgpt ni application imwe igizwe n'ico twita ubuhinga mvabwenge canke ico twita intelligence artificielle AI. Hanyuma ubwo buhinga mvabwenge kare bw'inkorano nubwo aba createur canke aba concepteur bavyo babushize kugira buze bufashe abantu bariko bakoresha iyo AI mu kubafasha mu bintu vyinshi. Iyi AI rero sinovuga ibyiza vyayo vyinshi ngo ndabimare, ariko ndavuga yuko umuntu wiga ukiri umunyeshuri, umuntu ushaka kwiga kwandika ikete, umuntu ushaka kubaza ikibazo c'ico cose, une fois twaba tubaza Google tukabaza ati mbega ikintu twogikora gute, ariko ubu ndababwiye ja muri Chatgpt. Cyari ko machine ariko no gukoresha telefone birakunda. Reka ndababwire imwe bibyiza bya Chatgpt ushobora gukora. Chatgpt ni ahantu nimba ushaka kwandika nk'ikete, ndiyo yani ndani ku mashini ariko kuri telefone nazimeze nk'uko nyene ushobora kwandika ugasaba ikibazo genre ugasaba nk'ikintu dufate nk'ubu. Reka mande mu ruga akantu gatoyi ugire 1 plus 1 égale combien? 1 plus 1 égale turakiko bisobanura 1 plus 1 égale 2 muri Chatgpt ngene imeze 1 plus 1 égale 2. Reka mvuge ikintu nawe ko mvuga ko umuntu azi ko ari umunyeshuri atete jembe yashaka kungora nk'ubu turashaka kugira amapefu ugasanga ko tubwiye ngo twandike ngo ikete ngo dugire CV ngo twite kwandika ngo ikete ngo turungikire ngo directeur runaka. Chatgpt irabigukorera ivyo bintu byose, haba kwandika CV yawe, haba kwandika lettre de demande yo gusaba akazi, haba kwandika lettre de congé. Wowe ukora gusa ubwico uyiha ico uyitamika ikintu uzi yuko iza kukwishura. Ntuzoyisabe amazi ngo ucibaza inzoga, oya. Ibahaye amazi yibaza ivy'amazi nyene. Chatgpt rero nimba ushaka kwandika lettre de demande, yibwiye ko ushaka kwandika lettre de demande, nico twita ama prompts. Prompts ni uburyo uyitegeka uvuga ati ndashaka ume iki kintu. Nakayo rero dufate nk'ubu kamvuge bande muhete vyiza kica kabiri ku bantu biga ibintu vya mathematique banga kundi biharuro. Wadi ku Chatgpt igihe nko kwishura bagwa equation ugafata iyo equation ukayishana muri Chatgpt, muri Chatgpt hama ukavuga ati nkoreriye equation yowazi kiye equation cyo guhinyi Chatgpt cyo guhinyisha. Dufate nk'ubu reka mvuge ngo tureke iby'amajambo, reka ndayivuga ati générer une lettre de demande de congé de 2 jours, donc yuko nzoba ngwaye. OK, générer une lettre de demande de congé de 2 jours, à cause s'adresse à monsieur le directeur, généré à monsieur directeur de ressources humaines. OK, voilà qu'on a généré une lettre de demande de congé de 2 jours à cause de la maladie, s'adresse à monsieur directeur de ressources humaines. Nansi gifaransa kimeze nabi kubera ntayiko ndashamwa amaxa n'iki ariko ndazi ko je telefone birakunda muganda zaza kwikosora yoyo ngenda yibwe ati ire nkorera iyi lettre y'inkorere umiye lettre kandi rikwiye. OK, moi c'est iradukunda ale, moi c'est iradukunda ale. OK, urabe igihe ya lettre
sorry, ya lettre yatatu ibintu byinshi mugabo wico ukora ni iki raba. Donc ikinyereka yuko nshobora kwandika izina ryanje noye yale wala ko ikinyereka ya ntuze yiwanje iyo nashiramo ama adresse yaguca ibikora. Votre numéro de téléphone, votre adresse email à l'attention, domicile de tes sous ces emails. OK. L'entreprise sinayishizemo, adresse de l'entreprise, ville, intérieur, insérer la date, objet. Demande de congé pour la raison médicale. Voilà. Alors que tu m'as monsieur le directeur, je me permets de vous écrire pour solliciter un congé de 2 jours, soit la date. Voilà qu'on a précisé la date. Par exemple, le 12 et le 13 décembre, on a qui vient les autres problèmes de santé. En effet, je actuellement de soucis médicaux, certains pour les soins comme ça. Murayibona gushika ihereza. Murabona yuko iyi lettre ndashaka kuyikopya ndayishira muri Word, aca ndayisohora, aca ndayishira le directeur wacu nkamandikira kuri email nkamusaba yakonje. Murabibona ko vyoroshe. Reka dufite nk'ubu nandike lettre de demande de l'emploi. Générer lettre de demande de l'emploi. D'accord, rero nayo raba lettre de demande de l'emploi. Urayibona? Donc aho rariga he simurike isura yuko Chatgpt simsa ngo tuzoyizera kwijya ibintu byo ariko iraguha ico nita igicapo, iraguha ide, iraguha cyo novuga skelette y'ibyo ushaka kubaza, sivyo? Hari ibyo tuzokwishura mugabo hagize kwishura sero nivyo bayishizemo. Rero muntu wese nimba ukunda ibintu bya marketing digital, Chatgpt yibatse icyo twita ama content meza agezweho muri mwaka wa 2024 2025 izo yaguha. Nimba wize ibintu by'ibiharuro, Chatgpt yibwiye ibiharuro wowe wifuza ko igukorera izo bikora. Nimba ushaka indirimbo, yibwira indirimbo nziza ushaka cyangwa compose indirimbo, uragita yi compose. OK, reka turabe. Générer une composition de chansons kandi yibaze mu kitumva ko ibishobora en kirundi kandi yibaje ndi compose une de chansons en kirundi. Umuvyeyi wa murabona ngenge ngo ehe mawe urukundo rwawe ntirugaruka, wanyigishije gutwenga no guca bugufi urumuco ubona ini intro kinyere couple avuga mama wanje uri intwari wahinyanyire kugira ngo ndonke amaso yawe n'inyenyeri zicumwijima, ijambo ryawe ryohoza umubabaro. Rofre ivuga ngo mama wanje umuvyeyi wanje waritanze urankunda atagahigihigi, ndakuririmbira kuko ntakubura ururimi, uri urumuri umuco w'ibihe byose. Murabibona ndabaho nyene ndayibwiye ngo inkorere laba ngo ururimbo rurahera ku majwi ya gitari ahorohereza umutima mu mahoro. Murabona yuko iyi nkore deja script y'indirimbo nashobora kuririmba. Ibaze baba nava ngo je nawe ziri mistari y'indirimbo girira Chatgpt katuravuge en English imwe mu Cyongereza, ibyo ndimba mu Cyongereza my on away track with. Murabona kishobora kumpa amajambo mu Cyongereza. OK, baba nava ngo wabuze indirimbo ashobora kuririmba. Chatgpt ashobora gwa script y'indirimbo. Sinovuga birebire ndavuge byinshi ariko muri utakocha Chatgpt urindiriye iki? Akana kantu kamwe kari mu telefone yawe cyangwa n'ubu gatesha tugashe mu telefone yawe ukayibaza ibibazo byose wumva wifuza. Nakubwiye ntuzoyibaze ngo mbega biba amafaranga gute mu izoshi biguha. Oya, ariko ntuzoyibaza ati ni gute notera imbere mu mwaka wa 2025 fise 50 ni gute nobijera ndi mu Burundi ubuzima bumeze ukuntu yiha ibintu byose wumva ushaka amayibaze rero irakujenereka kuko ati korukwe novuga uni nk'umujanama wundi twahawe dushobora kubaza ibintu ariko si byose dukwiye gukurikiza ariko gerageza uraka ivyo yaguhaye basi haba harimo ukuri canke haba harimo ukuri na gukeye. Ndahimiza buri muntu wese ukoresha Chatgpt. So ntiwagire subscribe wewe ubonye ko iyi video ikira kuryohera ugiye subscribe hanyuma iyi video iyihe umugenzi wawe, please iyihe umugenzi wawe nabonye nawe nibi nimba ukoresha Chatgpt
kandi mutayikoresha gerageza uyikoresha nawe umaze kuyikoresha shiramo inguvu iyi ChatGPT kandi ndababwira wari yuko iyi ChatGPT yoyibyazamo umusaruro ati gute wari ChatGPT ushobora kwandikira ikete umuntu ushobora kwitwa kuzi kwandika makete kwandikira makete abantu ushobora kuzi kuba content creator w'amande ma entreprise kubera ChatGPT abantu bakakwizera ko ushoboye kandi ukoresha ChatGPT kuko batayizi kuko umenye wamaze kubumenya wewe budandaze uyu munsi ndashobora kuba navuga ati ChatGPT yo ntunga kubera iki ndashobora kubwira abantu ko genda content ndiyumvira kugira ama création de contenu ariko ama création de contenu ayo ma contenu nza kwandika nza kuyakora muri ChatGPT ndashobora kuyibwira ati genere reka ndabaye akarore basi genere un contenu de 3 jours sur les réseaux sociaux. Urabibona ime contenu y'imisi 3 kuri réseaux sociaux reka murabe n'akarorero bana kukimbwira ati je umunsi wa uzoga icyo twita lève sur le premier pas vers les sites mais agir si et transformer en rêve réalité bana kwerekana nandika bravo mwana nosha nandika da ngo partage petit pas de petit en avance ikinyeka ka kabiri nosha nandika da bravo booster votre producteur méthode de Pomodoro, témoignage, échange de la communauté. Murabibona? La mbona ko ishobora kuma utu astics ntushobora gukoresha ku mezo social yanje. Wa muntu wamuvuga ngo ntabwo mezo social yanje ngo ndabura ibyo shirako. Kwega utobwiye ChatGPT ikagufasha. Shobora kuvuga ati ibi binyandikira ankihundi. Wavuga ngo nta kirundi kirimo. Binyandikire mu kirundi. Ndabitabira. Imisi 3 y'ibikorwa ku mbuga nkoranyambaga kirundi. Ibyo z'ubwenge. Umunsi wa nyigisho y'ingoro kuro n'intambwe ya mbere jana gushika ko ariko gukora ibyo bihindura izo doto z'ukuri mbona nta kantu kari kukuri rota intambwe ya mbere jana gushika ku doto zawe ariko gukora izo doto ukuri numva kanone ari content kameze neza yabazere ndabatumire buri muntu wese ataranye gukoresha GPT uyu mwanya ntugucika abi video yitershaje muri Play Store wandike ChatGPT nababwiye isuku imeze uko habana weza kwitershaje ucu utanga kuyikoresha yibaza ibibazo ariko wibuke ko ugutanga kubaza ubanze ushiremo genere ubanze uyivuga ati genere ya ndabashimiye cyane rero abantu bakomera nkurikirana ubutatu so kuvugana kandi ka sticks kameze neza ariko muri utu tuntu tubiri akambe gaheruka twavuze kuri Google Map ubu tuvuze kuri ChatGPT abatarabe iyo video y'ijyanye na Google Map bayirabe basubire inyuma barabe ariko mukurikirana iyi chaîne mugire subscribe mutume abagenzi banyu kugira utuntu ndabigisha mudufate nka nkama kuko twashaka kutujana ugasanga ko twiga ku mafaranga ariko je ndaje hamwe nkabatoro tuntu mbona ko dukenewe nk'abajeneri ngaha mu Burundi twabafasha kugira mushobora gutera imbere murakoze cyane.